Chate hi Pakai a kon gou ahiuve. Christa huhhingna hong sunga puilut ding. Nu le pa te mopohna ahi. Ven chate hi Pakai a kon gou thil ahi. Tonsot gam a puilut thei gou lu pen chu. Pakai phattheiboh chate ihiuve. Na puilut jou ding hinam kingaito haute. Chate hi Pakai phattheibohna ahi. Amaho Pathen thu banga houkhah ding. Nu le pa te mopohna ahi. Ven chate hi Pakai a kon gou thil ahi. Tonsot gam a puilut thei gou lu pen chu. Kan zoom lai ding e. Pakai phattheiboh chate. Bu nu ha. Bu ham le ham. Na puilut jou ding hinam kingaito haute. Pakai gou thilpeh chang chun le jo ngai cheng. Chate ho Pathen phattheiboh chan theina ding. Vet jui thei hinkho mang u hite. Ven chate hi Pakai a kon gou thil ahi. Tonsot gam a puilut thei gou lu pen chu. Pakai phattheiboh chate. Na puilut jou ding hinam kingaito haute. tu ve na. Michate hi Pakai a gon go thil ahi. Khonson gam a puilut thei golu pen chu. Pakai phattheiboh chate ihiuve. Na puilut jou ding hinam kingaito haute. Michate hi Pakai a gon go thil ahi. Khonson gam a puilut thei golu pen chu. Pakai phattheiboh chate ihiuve. Na puilut jou ding hinam kingaito haute. Hi, ti tang lo. Insung mite thakhel in nabonchauvin chunga chibai kahin bol e. Chule, tunia program diu hi, phat patna hi insung benu ula lamin phat pat taona neipi uvin tin, chujou tengle, nao min phondohna chu api in, api a konin nao min phondohna, ana ngailhau hitin. Chujou tengle houlimna nom nei im vai le phat nong chomkhat ana hoi u hitin. Phat chaina chu, chairman pa, houbung chairman pa a kona, nao min namdetna le, anu le nao in, Pathen phattheiboh achan hon ding le maicham ho lhanna toh ankong taona chu phat chaina pena chairman pan ahin man ding hinte. Hiche chu program diu ana hin tin tun, program ho ijakai a Pathen umpina ichanna diuvin, insung benu ula lamin Pathen koma, i program ho ijakai lhanna in neipi u le tin ama ana kou u hite. Na lungsetna kachan uva, na ngailutna jal uva, hiche insunga nangin Thangboi le loinu a kona, laigil a kona, twisa a kona, nangin He Pa, hiche insunga dinga naosen, kum khat jen ahin bom a He Pa. Doctor muna nao nei dinga chena uva damsel a He Pa. Naosen meldei hoitah neipeh uva. Na lungsetna ho hi avelin He Pa, kakipah uvin namin loupi kahin thangvah nahi. Pakai Pathen, tuni nikho hi na ni theng ni a, hiche He Pa, api le apu in nao min bolna le He Pa, nao vendopna ho hin geldoh thei a, akipana jal hon a, apite, apute, a u anaote ho ahin koukhom a, tu phat tah He Pa, boina jat chom chom ka insung uva um hen lang hijongle He Pa, kipah le thanom tah a hiche lai muna He Pa, kisukhom thei le nangma min pen thei a kamtah jeh un nakoma kipa thu kahin lhut, namin loupi kahin thangvah nahi. Kakipet uva pet na He Pa, nangin hiche maicham kahin peh ho uva hin, nahinna thu a He Pa, chairman pan eilamkai diu ahin, api in akipana jal a ahin phon ding ahin, kakipet uva pet na Pakai, nangin kakilamkaina ho hi lhasam in lang hat lel uvin lang mol tah hijongle He Pa, nang lungdei banga phat ho hi akipetna petna kichai toh geiya chai thei a boina umlou hel a neikoi ding uvin nakoma kataovin ahi. Mihem kahiuvin He Pa, na anga kathum kataovin ho hi kasuhkhel um jong hung um intin, kabolkhel jong hung um intin, Hiche ho hi lungset tah a nei ngaidam uva, na lungdei le na deilam banga katohdoh kaboldoh ho kaboncha kei ding uva nangin phatthei hin boh un tia, hijeh a chu thisan thenga hung lhatdoh u ka Pakaiyu Jesu Christa mina kahung tauve. Amen. Naomin phondohna api a kona min ngailhah diu ahin. Api min hi Hatjaneng ahi. Amin pu hi anina, athumna lang hi dei ta. Athumna na, alina na. Adang vang kahe hi. Ningthenhoi le Ninghoiching hi kahen. Tua in sim ding jong hi, Ning a hung kipan te ding ahin. Ipi Ning hi ding ham, na lungthim in na gel uvin lang. Na gel u toh kibang hinam, ahilou le kibang deu lou ham. Tun ama konin naomin phonlhahna le ahoulimna nom a mai jong le houlimna hin nei intin ama api phat na pe tau hite. Amasan hitabang phat pha eimusah uva, naomin tumin sem thei dinga Pathen in hinna damna ho le phat pha ho eipeh jal uvin, amasapen in Pa Pathen kathangvah e. Kipa um kasa in ahivangin la, i u te masanga in i tumin hin bol jeng ding jong chu jachat jong um thim hi uvin. Hijongle la Pathen phattheiboh channa jal a chanu chapa ihin nei le, alou thei louva chu nikho khat le hung kitoh toto chu ana hitan. Chubang chun tuni nikho hin kipah tah a naomin sem ding chu kahin, ahivangin amin ding hi nao kanei u chu numei ahi tile, isei masat, isei nanu khat lang chun amin ahin sem thu, ahin sem thu uvin. Ahivang asem lou pen khat nu hi kahin sem gon. Ngai nansah diu ham, ngai nansah lou diu ham vang chu kahepon. Hin nung pat kit jep ta ding leng. Tu chung Moni nao vop hi kave in, anao bol til lai hin, aumchan hi kave in ahile, kana kikhoto thim kei ahin. Aumdan chu kave in, mi kah lah a mi houlim ho hi kagel jin ahile. Hiche hi operation ahung hi kha de o kati jing lai hin. Check up ma che seh ule hin ahung lhun phat le, he nu apha nai ati e, normal in nei thei nante ati e, ati jiuvin ahile, kakipan se chun. Pathen semdol tah a nei dinga chu kipah tah a lungmong sel a kaum lai tah hin, a last na pen pen ahin, kigin man na lou khop hel hin. Operation ding dinmun in kahung um kha uvin ahile. Hiche lai hung lhun phat chun, apung, anikho hung lhin khat hung kihei hei in tin, damsel in ahi ding bang kinei nante katin. Kalung among sel kit in. Abul til lang chun lungmong sel a um ding lai chun kakicha in, kichat ding phat lai tah hin lungmong sel in kaum in ahile. Langkhat na chun kagel le vangpha kakisa in na. Apet tah chun tijat hi henu na ning lang hi lang, ama jong kasuhling neo kha mai thei ahin. Ahivangin Pathen in lungmonna tah khat chu eipeh jeh in kakipah in. Chujongle nao kahin nei uvin ahile, Pathen lungsetna jal hin, keima hon imacha lhinna, mi kithopi jong na kanei lou vang hin, u le nao, nu le pa, api ding, apu ding ho hin ngailutna lentah hi eichan uvin kakipah mong mong in. Adehset in, kanu pate ho, Esmond nu, ma tua naosen a dinga apu te ho hin, keiho boina ding jouse hi eikhel uvin, kaboina ding jouse a, Tete anu hin, Chingboi hin, eipanna ding jouse a pan ala in, sun jongle eisuboi pon, jan jongle eisuboi pon. An le tui a gei hin keiho boi lou hel in lungmong sel in nomtah in hinkho imansah thei uvin ahile. Tuni nikho hin kanu pate ho chung jal in jong kakipana asang dehset in, hitobang nupa phatah Pathen in eigonpeh ho hi loupi kasa in. Tunung tuban jongle amaho jong hitobang a pan hin la jou jing thei nalai dingin jong Pathen in damtheina le thahatna in bang hin boh jing tauhen, kakipana jal a chun chu kahin seidoh ahi in tin, naomin semna dinga hin, naomin kisem lah lah angai pen chu, ani lam si hin, nikhat chu status kavet le, Ning Hallelujah kiti le kilom ding ahi, min nuisat lou ding hi hen lang hile, Ning Hallelujah kiti le hi jing ding jan tin. Kanui jong chu aja thouvin. Koi ham khat chu nei le, Ning Jakhup hin ti loi khat jong chu. Apa neo pen pa Hengoulun hin, jan hin, Nao min ding ngaina sa chi u khat khat hin sei ve ne kati la hung toh ni ning go lu ni sa le. Ka min sei mu chu angai a ngai thei jong um in. Nuijat na um tah tah jong chu um in alang khat na chun. Keima hi na dol chet in, kei hi imalam jousea lhinna jong neilou, thepna jong neilou, hatna jong neilou kahin. Keima hi na dol chet na hi nao min hi sem ding hile angai a ngailou ding ahin. Hijongle la hi so jouse chop khel a chu. Pathen in tehse ho ana sei dan hile, api le pu min manna ding, anu le apa min manna ding ana hi jeh chun angaimo a. Eima hi na dol a, min hin sem a ngaimo se, so hin kou ding jong chu nom kasa kit hih in na. Chujeh chun, ka mo sei pa di ba te. Ka khongai jep nalai dia. Mo sei doh tang kati nan jo le na ngah lal jong na um mai thei diu ahin. Pathen in damna hin pe a, tahsa hinkho hihen lang lhagao hinkho hijongle. Api kei molvil bel ing kating, themna, lhinna imacha nei hih jongle. Pathen in ama hung pen a kipat na hi insunga, vang le hamtha hung lhonna jong ahi a, tuchan a phatthei kachan na sang uva. Phatthei kahung channa diu le chihna themna hihen lang ka lhinlelna ho jouse. Le ka molna ho jouse, le khu jou dingin ka mo sei di ba te. Min tampi kisem hen lang hijongle, adang jouse chu hin paimang jou kei ing kating. Koima chan ahin sei lou beh. Ningching them kahisah nom e, ngaina sah nauva mo. Ajeh chu, nang nagel chu ken kahin seidoh e mai theng, kabenu toh hin be ti hi, ajo kalunggel a nakibang dan hi kakipah e. Ajeh chu, mihem a hinga kihi jeh chun chihna le thepna jong apoimo in na. Kei hi chihna le thepna jong neilou. Mol tah bet bet na mol. Mot tah bet bet na mo ho kahi jeh chun. Ama beh in. Ama a ding jong hin tin, api themmona jouse jong hin phuna min tin. Api molna jouse jong aman chihna hin nei hen. Ti chu. Ka thumna nom hi in tin. Psalm number 127 chang 3na chun. Miven chate hi Pakai a kon gou ahin, naobu sunga hung pengdoh jong kipa man ahi je. Hia thutheng simnau Pathen in athan phatthei boh peh u hen lang. Phatah a giltah a kahin geldoh nung hin loupi kasa mama jengin. Leiset gou ding jeng seh a Pathen in eipeh u ahipoi, leiset a nei le lam tampi kilamdoh hen lang hijongle. Van gam chana gou polut thei ding hi khatcha umlou ahi. Pathen in eipeh, Laigilga cha le naote ho chu, ahi ding banga Pathen thu a eikhou khah jouva ahile, tonsot gamgei a dinga Pathen goupi lentah ahi ti hi kahetdoh na hi sot nailou ahi jin. Tuhin, Thangboi le Tete in jong. Tete hi anu le apa ho hin Tete ti jeh u chun ken jong Tete a kakou ahin, adang ho hin Moni ti jong umin, Ningboi ti jong umin, Jessica ti a kou jong umin. Ahivang chun anu le apa in akouna bang banga chu Tete a kakou ahi jin. Tete le Thangboi in jong, athah beh ana geldoh hon a. Pathen goupi ahina bana, tonsot gou chan khompi thei chu anu apa eiin ilamkai louva ahile, tonsot gou chu kichang khom thei lou ding ahi jeh in, tuni nikho hin kachate in jong athan kigeldoh hon in lang. Pathen goupi lentah na chan hon hi tahsa gou kiusa agel hon louva. Lhagao gou chana gaso thei ngai dingin panla hon in ti hi katepna nom hin tin. Kasei nom jong chu tamtah um ham kati le, kadendoh le thusei them lou le ti chun kamansah jou tan. Aphat mo len jou phat le khun avat nalai ta kahung thah din kit jongle nei hethem uvin lang. Naomin phondohna dinga kasei thei chan hichan chu tan ti kakipah e. Ningching them, na, Ningching them ahi e. Chuchu, api in ngailutna neitah a, amin asem chu Ningching them ahi. Min hi akisem til le hin abang hin angai ding ahinla, ikou kou phat le hin angai a hung ngai ding. Vangpi a nga ngam kulu min atupa ho. Lun. Lunthin phung asa le. An kote jouse na ja da. Akinu loi loi jong. Ahivang a chu. Tai ahung ti ti le. Agilna tah khat hung. Chuti tabang a chu min ho hi, ipu ti le hin aum kha athah beh dan a um jeh ahi, ngailou toh kilou jui ahivang a, ahung che che phat le hin, agilna tah khat hung um ji. Hiche chu, min phondohna api nan nei ahi toh kilhon a, i phat nung chu hichan chu hin tin abana hi phat nung, koi tabang, kipa thusei nom ham ahilou le, ipi ham seinom nei am ahile, insung mite hoa kon hihen lang, jet le vei a hung khom api apu te hoa kon hijongle, phat nung ana hoi u te. Phat hoi, phat phatah, phat kilemchang tah, eipeh uva, i Pa u Pathen koma kipa thu kahin sei masan ahi. Chukit le tunia hiche Hengithang le Moni nao Laigilga masapen Nengchingthem na, min bolna le naodop an ina tiu. Ana bol u, ipu ipan ana bol ji. Kin ho mang dinga hung ho jouse, abonchauva chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Kei hi, hiche lai insunga dinga mi upa pen kahin, ahivangin hilai a kachen lou jeh hin Lamka langa akium in ahile, hilanga naote ho aum uvin, Pathen lungset in, inchen louchen asem uvin, akineh holna houva Pathen in phatthei aboh in, chate ho, tute ho nei thei dingin ahung um uvin ahile, kakipah lheh jengin, Pathen koma jong, insung maicham kabol phat ule, kipa thu kana sei jin ahi. Taona kaman phat le, tute chate kati jin. Tute chate kati jin. Tute chate akiti le, cha akiti phat le hin, moute ti ho hi ka sei sese ji hi. Chate hin akop jeng ahi tia kalah ahi. I moute jong chu i chate tabanga kagel jeng ahi. Hijeh chun tute chate ho, Pathen in damna napeh uva, laiya, Hengithang ho jong, cha nei thei ding dinmun a ahung um te ho hi kagel le, kipa um kasa in, aneo lai ho chu kagel le, jani dung dan hin kagel nalai in. Ahivangin la amahon cha anei kit tauve. Hiti chun hilanga naote ho hi kaven ahile, kakipah in. Hengithang te ahin, Lenpu te ahin. Nungah gollhang ngen ahung hitan. Ahung hitan. Pathen in pha asah le, damna anei uva le, aji nei ding, aji nei pha, acha nei pha ngen, ahi gam tauvin. Ichan geiya inchunga inumpi jing. Pathen ahi jin, Pa Pathen koma jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Hiti chun, tute chate hon, nahet diuva kana sei jing bangin, Ji nei ding, cha nei ding nahi teng uleh, Pathen mina, houbung dan thenga, nei tei ding hin gong uvin tin, kana sei uvin kei jin. Hiche chu tuni hin jong avel in kahin seidoh kit nom in, nute paten jong hiche chu ituppeh cheh diu, hiche lama chu ikommu cheh diu jong hi kahin deisah kit in ahi. Hitichun, tehse ho hin naodom ana nati jiuvin. Ipi jeh a hi ana kibol ham jong adih chet jong chu kahe hi, ahinla, nao akinei jou le hin, naodom ana kiti khat hi kihona, kine khom ji a. Hiva le chun, amin semna ho jong hi ana kinei ji. Golui in ana chepi khat chu tunia jong hi ichepi u ahin. Hitichun boina, hahsatna, igamsung uva dimin um jongle, hitabang hi phat pha lemchang tah a imu ho hi kipa umin, hiche ho jouse jong Pau Pathen koma avel in kipa thu kahin sei kit in, chukit le, tulai hi thil kibolna kitong ho hi, thil umdan ho hi, even khojin lou ham a kichai thei hi hung pha ding ahi jeh in, tuni hin jong keiho jong kache suh phat uleh, khovah pet a in lhun tei ding ti ho hi kingaito cheh u tin. Lhanglang, sah langa mo jong lhanglang a nahung phat uleh, khovah pet a in lhun tei ding govin lang, keiho jong sah langa kahung phat uleh, khovah pet a in lhun tei ding go cheh u tin. Leiset aphat talou jeh hin, eima kiphamo hijongle, mi phamo khat jeh a chu eijong kisukha thei, kitongkha thei dinmun ngen a um ahi jeh uvin, hiche jong hi iumnauva gelkhoh cheh dingin kahin vailhah nom kit in ahi. Hiche chu hin tin, isei bang u chun, khovah pet a ikichai thei uva, keiho jong khovah pet a in kalhun theina diuvin, tam jong hasei louvin, phat chomcha kipana jal a, chule insunga aupa pen hina jal a, nabonchauva chunga kakipana kahin phon le, Pathen koma kakipana thu kahin phondohna, chomcha kahoulimna chan chu chante, kakipah e. Kiding hi khat le, akipah lou toh kilun tah a hung ding meimei kahi. Sei ding jong jouse chu ka u toh Sisi in asei jou tan. Ahinla, ken kasei be nom neocha khat aum e. Chapang hi Thangboi toh Teten ahet ding khat chu. Kisin khom soh kei ding chu ahin, hinla, amopo dehset chu amani ahi hon. Chapang hi leingan tabang hi, idei dan dan a meh thei. Tua hi asem kipat ngai. Alet nga lou ding. Tapat na hi nasem dan dan hon a hung um ding ahi chun, nangni jong tapat na hi, namopohna hon alen in, kei le api ho, chule a u te ho sanga nangni mopohna hi halen a hung len ding. Hiche masang jong kana sei sei jing. Tun jong palen jong sei kit in, amani hi masanga kana seisa hi. Khovah pat na in lhun ding ti pa hi kana ha seipi. Khojin hi tulai khojin hi ivet na le apha tapon leiset hi. Itobang ahin toh diu ham, ahilou le ipi jong tidam ti ngen chen hi ina in vanga kimu ji lou chu. Ahung lhun tokah uva kimu ji lou, kingah chalchal jing. Ilup vanga chu. Hiche chu khat chu ahi. Hiche kasei a pat na hi, khoh deu dan kahe na le chi mo kasan kei jong chang khat cha sei talou na tho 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 vo kati. Hiche chu ahin chia chu tua pat na hi, ina naosen, naonei, nei hon ta phat na hi, Alhom pen a 30, 60, 70% hi nangni khut a kingam ahin nau hi. Hiche chu ahi jeh chun tua pat a hi nangni jong na kigel phat na, chapang hi ahinkho hi sao tah hin sem ding ahin. Numei vang vang hi alhom pen a kum 20, 20 toh 30 a kol le 25, 20, 30 kikah chan hi ei kicheng khom ahi. Hiche a, hiche sunga di hi, hiche kah sunga dia chu, adam kumkho, adam chan a dia chu, ahinkho sem ngai. Hiche pa hi nahet lhon ding kadei in, thu chu ikitho khom ding ahi jongle, nangni mopohna chu len deu ding ahi ti pa hi nageldoh jing lhon ding kadeisah in, chukit le, sum le pai hen lang, ipi lam lam hijongle, Pathen lungset in, alhun masang hin gel a le mang kei chu, tu chunga operation di ho bang chu, akidoh masat le 50, 60 ti lang hi asei jing. Asum chu kium nailou. Ahinla Pathen in lampi pi in gong in, anumsah nai le hiche jong hi, Pathen a kon ahi ti pa jong hi geldoh ngai in. Hiche igeldoh lou uva le, jou khat le khonung a ikipanna thei hung hi ding ahi. Hijeh a hi, ima jouse hi, Pathen a kon ahi, ta Pathen bel ngai. Pathen nabel lhon lou le, hung phalou, hung boi, naboi cheh cheh ding lhon ding ahi jeh chun, Pathen nabel lhon a, Pathen thu toh kitoh a chapang hi puito ngai. Hiche pa hi, phatah a tukal, nageldoh jing lhon ding kan deisah in, thil isei sei le, aban ban, sunglang neocha sei ding um um jing in ahinla, sei le, adang ho chun seida jing katin, tua pat in, chingthei lhon in ti pa chu, Thangboi le Moni, tete koma kan seinom pen chu hin tin, tu masang in naphamo lhon e kati naipon, tu bana nachih thei cheh na lhon ding tia kan sei ahi. Hiche chu hin tin, tuni naodop an toh minsemna an thupi deu ahilou le, bol ding kati lhon le, akilem chang lou jeh chun sialsa kala lhon in, tua hi, bongsa apoina kihon in, chukit le vohsa, saiso toh kihon in, vatot toh kihon in, hiche hoi, hiche idu uvam, idu lou chu ikiso uva ineh jeng diu, ti chu, achaina kan seidoh nom ahi, chan chu tante kei sei thei. Kakipah e. Kipah e. Apu teni a kon in jong, houlimna ini ngailha tauvin, phat program kichai le an neikhomna, naodop an kisokhom soh kei diu ti jong chu ahin. Tulai hi khang akikhel tan. Masanga chu naodom hon, naodop an ana neh uvin, tulai hi naodom lou sese, naodop an kine ji. Naodom ho hi khatcha hung lou uve tun. Adom lou hon, naodop an neh ding dan uve. Hiche chu tulai khang che dan ahi. Hiche dungjui a chu, hinkho jong hi aphat seh a hi kikhel e. Mihem jong hi ji nei le, ilunggel hung chom diu, ihin dan jong hung chom diu. Cha in nei a jong le, themkhat kikhel diu angai. Ichan khu an het phat jong le, kikhel diu kit angai. Hita chu, ol ol a hi kisim sim a, kisim pha e bou ve. Koima hi agol lhen a pat na mi pha silsel hi kihol le. Sulal hun a ta sei le, sulal bou khu hin ti le nang hi. Agol lhen a pat na mi pha lungkei hi um lou mai te. Aphat dungjui a hi kikhel khel a. Mi kisem phai bou e. Ei jong kikhuti mai. Hiche chu hin tin tunia hin Ningchingthem hi apin amin, adei tah a sem ahi toh kilhonin, tunia hi namdetna chairman pa in ahin nei in tin, houin a hung kibui teng jongle houin record na hi Ningchingthem a ki record ding ahin, vangam geiya jong hi Ningchingthem, Ningchingthem tia hung kihe ding ahitan. Hiche chu tun chairman pa phat ana pe uvin tin, naomin namdetna le maicham lhanna le naodop ankong taona na. Hicheng sese chu nan gop ding akichai chai le, iphat nu kichai ding. Ankong sokhomna inei diu ahitai. Kipa um e. Tuni nikho a naosen Ningchingthem. Ama pen le jal a pi pu te ahin, ahilou vai le anu apa te ahiuvin, tuni a la hi kimuto ihiuvin. Thuchih Bible bung 16 chang 3na hi. Nabol natoh chen chu Pakai a pedoh jingin, chutile nathil u naboncha lolhing ding ahi. Ti ahi toh kilhonin tuan tu phatna hi naosen chungchang a hi phat chomcha ina kimanchah na diuva hitobang phat pha eipeu i Pau Pathen chu thangvahna kahin pe nahi. Api le apu te ho ahin, ahoulim thei chan jong ihoulim tauvin, nangho sei jong chu ngen sei jeng thei ahitai. Ken hin sei jong leng, ichom jong kasei doh ding behseh jong ahipon, ahijongle la, mopo khat hin ijat a chu, in nei tenin, in ngen sei hon le, kahung ham ham ahibouvin. Kei jong chun ima kabol thei chom poi. Hijongle la tunia phat chomcha naosen Thethem ama chungchang a Pakai mina kihoulim thei ding le, ahilouva le kimangcha khom dinga, amun le phat ihung lhun uva, amun le phat te ho eipui lhung u i Pau Pathen chu avelin thangvahna kahin pe nahi. Tuin ipi jongle Bible chang khat hin simin katin, kasim jou le houlimna chomcha kahin nei ding ahi. Genesis bung 3 chang 16na chu ivet na ahile, ipu le ipiu Adam le Eve khanga kipat a numei naosonet, naosonet a kona gentheina hahsatna ahilouva le hahsatna thohgim ding ho hi Bible a jong umsa ahitai. Hijongle la, ipi bola hiche hi um ham iti ahile, hiche hi koi thupeh ham tile Pathen in ipiu Eve ama ana thupeh sa hi. Ipi bola thupeh ana nei ham tile, Adam le Eve Eden hon nga dinga ana ngense a, thil dang jouse abona, hon sunga thingga jouse abona, naneh thei hon ahi, amavang alailunga khat pen vang khu naneh hon lou ding ahi. Naneh ni ni hon le nathi hon ding ahi tia thupeh anei a, ama potdoh tah ahile ahung phat na hi, pasal Adam le Eve in gulin ana lhep lhah hon jeh a chu gulin pasalpa alhem lhah in, pasalpan numeinu alhem lhah kit in, aban ban in ahung kilhem tou, ahung kilhem touvin ahile, ajo jona in numeinu gaosap ahung chan lo tai. Ahile numeinu gaosap ahung chan na chu ipi um kit tam itile, Pathen in Eve jah a bol hih in kati chu nabol hitam, ibola hitobang hi nabol hitam, atile aman gol angoh kit in. Nangman gol nasem ama khun eilhep lah ahi, tia chu kana neh kha ahitai. Hiti chun aban ban in benglam te thusim bangin ahung um tou, ahung um tou uvin ahile. Hiti chun Pathen in thu apeh Adam le Eve in Pathen thupeh ana pelkeh nalai tah hon a chu tuni phat chan geiya hi gaosapna hi nute kiti le numeite hi chang ahitan ahi. Aji neisa jong, aji neilou jong, cha nei jong, cha neilou jong. Abana Pathen a kona gaosapna pa hi semtil a kipat a tuni phat chan a hi hung guilhung pi ahitan ahi. Hia chu Pathen thupeh anit lou jeh a chu Pathen in gol jong agaosap a, nangman bol lou ding nabol a, toh lou ding natoh jeh a chu nangma hi gaosap chang ana hitai. Tuna kipat a nangma hi na-oh ma nakithol ding, nahinkhoa nang nahin nachilhah te hin abona na-oh ma nakithol diu, an neh tilou nakihol diu ahi ti chu gol thupeh ana pe masa. Anina a numeinu koma ipi asei ham tile, numeinu koma chun nangman thupeh napelkeh jeh a nangman naoson ani nahet ding. Hiche naoson ani aitah jong akhang akhang a jong nachon nachilhah te hon jong ahin hetpeh ding ahitai tia, ipiu Adam le Eve ana kivailhahna chu tuni phat chan a hi numei aji nei masa aji neinu khan naoson kahepoi ti koima umlou ahi. Hiche hi ipi jeh ham tile, semtil a Pathen in Eve ana gaosapna chu tuni chan a hi hung guilhung pi ahitan ahi. Hitama jeng jongle tuni phat na hiche insunga um Haomonning le Thangboi Henkithang, amani a kona Laigil ga amasapen pen naosen thithem amani, chapang mel hoitah le chapang hoitah phatah khat imu theina te ho jong hi, anu hin nomcha deu deu va hi ahin nei ahipon ahin. Hijeh chun ahung pen masanga jong lha get lha ko jel nao ahin vop ma, noma tou theilou, noma ding theilou, noma vah theilou, hela genthei na lha get lha ko jel ahin, Jesu genthei na ahin thohpi a, lha 10 hung lhin kona hi, hiche naosen thithem hi ahin nei lha ahin, anei ni kisan a jong thoh genthei na tampi ahin thoh ahin. Ahin ama jong hi Pharisee ana iga gel a, eiho ga gel dinga chu gel a le, normal hile vang chun eiho jong ikipah soh kei diu ahin. Ahinla tun doctor te ho, tulai doctor te ho hin ipi lunggel anei u tam la kihe pha talou ahin. Doctor a che sunsun atam ja mong mong khu normal a navah vase um talou, operation hi jing. Operation ahi phat na chu, 2000, 3000 sen na dinga, 50, 60, 20,000, 30,000 isen lou hi atam jo ahung hi kit ta. Igel a leiset phat, pi le pu te, nu le pa te phat lai le, tu khang kikhel dan jong hi chana chu hung kikhel ahitan. Masang lai pi le pu te, nu le pa te khang hen nang le, Haomonning jong hi imun a jong avetsah chu doctor a kivetsah jong le, noptah a normal a navah thei ding dinmun ahi. Ahinla, eiho gel a ngaito, khel lampi a doctor te ho le nurse te ho le gel na, ama hi operation ding ahi ati jeh uva chu operation a aneisah uva hitan, chong igel a ahile, tahsa mihem hina a isen ding jat sang uva tamjo isen u ahin. Hijongle le isen diu, isuhmang diu sanga tamjo sumang jong le ven. Tuni nikho a, Haomonning anu, naosen nu jong Pathen in damna apeh a, naosen thithem jong Pathen in damna apeh a, tuni nikho a api apu te ho, anu apa te ho, Ihung khom uva, tuni nikho hi kinaosen kithem jal a, api le apu ten jong akipana hon jal a, naomin bolna ankong ahin gon hon a, ahin sem hon a, ahin kou khom uva. Tunia hiche naosen jal a, hiche lai kom muna hi, i um khom u hi ti hi, avel a Pathen loupina iphondoh u. Tin, hiche chan chu naosen chungchang a kahoulimna hung hin tin, achaina a chun kaseidoh nom chu. Tua hi naosen hi alim amel jong imu uva ahitan, hiche toh kilhon a chu naosen mopohna nei ahiuvin jong, apute hon jong phe chomcha cha ahin sei tauvin, insunga hi sim cheh u henlang vop cheh jongle, aha sin pen ding pen chu anu ahina toh kilhon a, anu ahung hi kit in ahi. Akah lah chu api apute ho rengin sim henlang voppi jongle, akiha voppi ding pen chu anu ahung hi kit tan ahi. Hia chu tulai nupa kicheng thah, chule nupa nao nei thah ho jong hin, tumasanga kasei khahna jong aumin, kasei khah louna jong aumin. Tunia hi, Thangboi le Houmoni hi amani hi pha jong, pha le se le, mi kin chunga hi mi upa ahi hon in. Mi upa hi toh kilhon a naosen melhoi tah khat anei hon ahitan, tuni nikho naosen maithah jong imu tauvin ahi. Ahinla tulai a teh le khang, kihetkhelna neocha cha jong chu, ipi jeh hung kon am, ipi jeh a, ipi ti am, ti vetna le, cha le nao inei u hi, ikipah uve. Ahivanga anei jeh dan khat thip hung ngai kit in ahi. Api le apu pe phat, api le apu onsa phat, api le apu iha suboi chan a chu, api le apu lunglhai jeng ahi. Kei gel tah uva le. Api le apu a ong valhah chan hon a chu amani nom asah mai ti hon chu. Ahilou vai le, api le apu toh naha sip beh chan uva chu, anu le apa jong nalung hon jong nom ding, pha jong nasah hon ding, pa jong nakipah hon ding. Api le apu jong chun, hiche, atunu ngaitah hon, amu jeh hon a chu amani jong genthei kisa lheh hon jongle, agentheina hon chu akipana hon in ale khu ta chu. Hia chu, mou le te kikal a jong chapang a kona jong kihetkhelna neocha cha hi, neocha cha hi um jin hiche jong hi. Tuna bou hi alhangpi a kasei ahin, khonung khoma in chepi diu hi atamjo simsan lou hung hi nalai in. Aphajo cheh a ibol thei diu, ahoijo cheh a ibol thei diu lampi chu aphat phat na hung um ding ahi. Hiche phat te ho chu anu le apan jong, api le apun jong ina kihetthem to uva. Hiche naosen jal a hi api le apu le anu le apa kingailutna jong asan a, naosen kingailutna jong hi agil cheh asan cheh thei na dinga hi, na itoh u ngai. Naosen hi, tahsa lama gasei dinga chu ahile, naosen chunga hi api le apu aha lunglhai chan a hi naosen hi dam thei ding. Anu le apan umdan hi nahet hon lou lou vang, tuni nikho hi api ha janing min nalau chu. Ahivanga nikhat ni le tuna nagel bang sang uva ipi ham kihetkhelna, phat jong hung lhung mai thei, hung lhung lou mai thei chu. Kihetkhelna khat tumna koi tabang te ham khat chu ipi ham, ichan gei sura lou jong um ahi. Kamin nalau jong kikhel loi chang uvin. Katupa min jong kikhel uvin, katunu min jong kikhel uvin. Ti chan gei a te le mou kihou loi jong hi, kei ni mun tampi a katu jong um ahi. Hiche hi gel a ahile, naosen chapang a dinga jong chu, damtheina kon kai lou chu na. Hamphatna jong um kai lou chu. Hia chu hiti ho themthem a jong hi chapang khenkho ding jong gel angai e ti jong hi anu le apa hin chule api le apu ahi. Ti chu achaina a, ihoulimna hung hin tin achaina khe mong mong a dingin tuni nikho hin Hiche naosen Nengchingthem hi aman, tuna kipat a aram sunga dinga hi api in, sahtah a, ngaitah a, min lah lah a, aman ngai asah pen le pha asah pen, Nengchingthem asah pen hi tuna kipat a, ahinkho lhum keiya insung miten, anu le apa te ho ahin, api le apu te ho ahin, houbung sunga lamkai ho ahin, agol apai te chang ho ahin. Tunia kipat a ama hi Nengchingthem ahitai ti ihet jing thei nadiuva keima Pakai lhacha Pa Hemthang in, Apa, Acha, Lhagao Theng mina kaphondoh ahi. Tunia hung khom api apu te ho ahin, anu apa te ho ihiuvin, insah inlhang ho ihiuvin, ahung khom ho jouse nahon jong nalungthim gilcheh uva, naosen le anu a dingin taona nei uvin lang, kei ogin in hung pang katin. An nehna, an neh jong nagon u ham? An kong sokhomna ding toh, keiman kop hi, ti hin kop tange. Pathen henga tao te. Lei le vana thuneina dimset, ka Pau hingjing ka Pathen Pakai. Nalungsetna kachan uva Pakai. Hiche insunga nachanu ngaitah Haomonneng ahin, nachapa ngaitah Henkithang ahin, amani a kona Pakai Laigilga chapang melhoi tah Nengchingthem. Tuni nikhoa aitah a kana mu khalou, aitah a kana het khalou hiche naosen thithem lim le mel kamu uva, anu jong dama naumpi a, apa jong dama naumpi a, tuni nikhoa amaho jal a nangma thangvahna le choiatna pethei a kaum theina teho jal in, Hallelujah tin namin loupi kathangvah uvin ahi. O Pakai, tuni nikho tuna dan phatah jenga, hiche nachanu ngaitah Haomonneng, aman Laigilga hiche naosen maithah thithem hi Pakai, ama dinga numei lah jong pasal lah jong atah pen hung hi ding ahitai. Hijeh chun Pakai hiche naosen hi hitobanga chu numei hinte, ahilouleh pasal hinte, ti jong ana gel phah lou ahin. Ahinla tuni nikho in, api le apu dei bang, ahilouleh anu apa dei bang tah a numei melhoi tah nahin pensah a, hitobanga tuni nikhoa hiche naosen jal a namin loupi thangvahna kanei theina teho hi Pakai nang phatna jal ahi ti kahe jiuvin, Hallelujah tin avel in namin loupi kahin thangvah uvin ahi. O Pakai, tuni nikhoa kipat a hiche naosen Nengchingthem hi ahinkho lhum keiya amin jong kikhel talou ding, houbunga jong khosunga jong hoilai mun hijongle hitobanga amin hi kikhel talou dinga, nalhacha keima Pa Hemthang in nahenga, na-angsunga phondohna kanei ahi. Hijeh chun Pakai, kathumna le kataona teho hi neihetpi nang, neijahpi nang, hiche naosen jong hi Pakai nangman damtheina hinpen, phattheina jong hinpen, anu jong damtheina pen, phattheina jong pen. Hitobanga chu asin avom a pang api apu, anu apa teho ahin, ahilouva apa te anu teho ahin, amaho chang jong kithopi nang, panpi nang hin tin Hepa nakoma kataovin, chule vannoi hahsatna teho le vannoi dammo veisetna, ivei namkim lah a kona kalhat le nau, kache le nauva kona jong Pakai nangman neiven uva, hiche naosen jong hin naven a, nalungsetna naumpi jinga, tulai tah hi tahsa le thisan phe le vo, ahilouleh thisan le tise a um nalai hin, hijeh chun Pakai nangman atahsa hinkho, lhagao hinkho Pakai nangman naven a, naumpi jinga, tunia kakipana sang uva nikhat le tuni sanga hoi le phajo a, kipah thei le, ahilouleh thanom thei a kaum thei uva, hiche naosen jal a hi nangma loupina vel a phongdoh thei a kamthei nadiuvin jong nakoma kataovin ahin. O Pakai, tuni nikho hiche naosen jal a, kipana teho jal a Pakai in neite hon, ankong sokhom dinga hin gonna teho jong, Pakai, ana ding le acha ding ho jouse dinga, tahsa le thisan phel le vova apan thei a, ana ho jouse dinga, hitabanga chu tha le lungthim a apan theina dingin jong, nangman hin sutheng a phatthei hin boh ding tin kataovin ahi. Chule Pakai, hiche naosen chungchang a dinga vang kathumpi nau te kilhon a, tholom a kan tokhom u, kan cheikhom chang ho jouse jong hi, atholna gu a kile lou hela Pakai, naosen a dinga hi gimnamtui banga neisanpi uva, atahsa hinkho, alhagao hinkho, ahinkho lom keiya Pakai nangman navena naumpi jeng ding tin jong hepa nakoma kataovin ahi. Chule Pakai, phat chomcha kahung kimanchah nauva, mihem kahiuvin, bolkhel tohkhel a lhinglel tampi um ding ahin, ipi jongle Pakai, kabolkhelna teho neingaidam uvin, helou le themlou kahin Pakai. Hijongle Pakai, nathu hingtah kitoh a kakitilkhou nau, kakilamkaina teho jouse uva, nangman phatthei neibohpi uva, malei sompi jo diuvin tin, hichanga chu thisan theng a lhatdoh uva, achungnung pen ka Pakai Jesu mina nahenga katao u ahi. Amen. Amen. Chate hi Pakai a kon gou ahiuve. Christa huhhingna hong sunga puilut ding. Nu le pa te mopohna ahi. Ken chate hi Pakai a kon gou thil ahi. Kon son gam a puilut thei gou lu pen chu Pakai phatthei boh chate ihiuve. Na puilut jou ding hinam kingaito pau te. Chate hi Pakai phatthei bohna ahi. Amaho Pathen thu banga hou kha ding. Nu le pa te mopohna ahi. Ken chate hi Pakai a kon gou thil ahi. Kon son gam a puilut thei gou lu pen chu Pakai phatthei boh chate ihiuve. Na puilut jou ding hinam kingaito pau te. Pakai gou thilpeh chang chun le jo ngai cheng. Chate ho Pathen phatthei boh chan theina ding. Vet jui thei hinkho mang u hite. Ken chate hi Pakai a kon gou thil ahi. Kon son gam a puilut thei gou lu pen chu Pakai phatthei boh chate ihiuve. Na puilut jou ding hinam. Te a kimna dive.